Khwna chwng chini bubagrani je choba eba chini joto thansani choba, o chobano success khlaina bagwi khwna chwng joto sara Tripura ni chini Tiprasa rok chini bubagrani bagwi surilai, je thangmanai hinkhe to thangnai, thangmaya je nogo tongrwnai hinkhe bo nogo tongtwtwi phano je thangnai rokni bagwi surilainai. Tai chwng obono chwng bwkhao khatungo, tang hinkhe sal kolokma yagulo chwng omo hai leader khoroksa mankha, je leader no buini dopharok kok bai bo mechenwi manya, gyan buddhi bai bo mechenwi manya, rang bai bo pai manya, omo hai leader no chwng manwi chwng belai khatungjak chini bubagrano. Aboni bagwi chwng tabuk kwchak kwkhrang bwlai bwthai hinlaiwi phaidi, chwng joto Tiprasa rok chini bubagrano thansani khorang yachagwi, bubagrano samplio tongwi chwng choba khlai laiyano. Chini paithakni choba kwplai wngwi chwng chini hasini sason, chini odhikar wngnani bagwi chwng joto kha baksa bwskango agulaiyano. Aboni bagwi khwna chini je Delhi o thang tongnai rokni bagwi chwng sara Tripura ni joto Tiprasa chwng surilaino borok kaham kwrwngwi thangwi kaham kwrwngwi phirok phai manani wngthung. Tei chini bubagra sak kaham khe chini bubagra chini bagwi teibo kaham kwrwng khai chini bagwi choba khlai manani wngthung. Chwng joto Tiprasa rok bubagrani logi tongnai. Khorok bwswk thang nangkha? Khwna chwng joto constituency wise, baksa baksa constituency hwnkhe abo panchayat wise khlai bo wngkha 30, baksa khe 34, baksa ba 30 omo hai khlai chwng wngkha, mane joto jagano chwng.